Salom, mejuah-juah man bandu Moria kerina si kelengi Tuhan Yesus. Sekap paksana kita ngelakoken PA-nta i bas wari enda. E maka, sikap kita guna ngelakoken PA-nta, sikapken Pustaka Si Badianta, bage pe buku bimbingenta. E maka, sibenai me dage PA-nta i bas wari enda. Rende dage kita i bas Senenta nomor 187, 187 ayat 1 ras 3 kari siendeken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. Iangkatna adi guling aku, talukenna iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, keleng ate dem kapas ia. Tandai kataken tisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Mari ras kita ertoto. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab kami enggo itebusNdu, ipebadiaken Kam jadi anak-anakNdu alu penebusen Kristus Tuhan kami. Janah nggeluh kami bangsa sikerajangenNdu. Janah i bas paksa enda, anem dia lit denga kondisi kami menghadapi virus corona, la kukurangi ketedehen ate kami, guna ndatken kebenaran kataNdu arah bahan PA kami. Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami bas ngoge ngerenungken kataNdu enda, gelah dat kami kebenaran kataNdu guna igeluhken kami bas kegeluhen i bas kerina paksa-paksa ras erbage dampar kegeluhen si mentasi kami. Pedauh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu, kerina si ngganggu kami, ngerana Kam arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu Moria enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA iaturken rikutken bimbingen, e me ibuat i bas kitab Heber. Heber, tapi Ibrani di Alkitab, pasal 12, ayat 15 seh 17. Heber bindu 12 ayat 15 seh 17, Ibrani pasal 12 ayat 15 hingga 17, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusai nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia aminna pe ipindona alu iluh mambur, sabap la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Enda me kata ndai. Sekali lagi salam, cuah-cuah, salam sehat buat Moria sekalian. Temanta, topikta si sediaken bas bimbingenta e me, ergakenlah dirindu, ergakenlah dirindu. Sepe terdauhen kita ku bas temanta enda, ilumbaken sekali nari man banta, maka teksta enda e me surat si itujuken man kalak Ibrani si enggo jadi kalak Kristen, ras langsung sitangkap sekali nari, maka alu kata enda saja, maka adalah orang-orang Kristen yang sedang juga mengalami sengsara mereka, karena mereka harus merantau i bas ingan nari, jenari erbage-bage ka tentu si nialamina i bas daerah perantauan pe. Kondisi enda me keadaan kalak enda. Tapi justru menghadapi kondisi enda, maka kalak Kristen Ibrani enda, kalak Kristen Heber enda, justru idilo maka tetap menjaga kehidupan, kekudusan hidupnya sebagai orang percaya dan menjadi teladan. Jadi lo bage maka labo lit alasen kiniseran, perbeben, tantangen ras si debanna kerina, si erbansa kalak enda la menjagai keteladanan hidup. Nah, jadi inilah menjadi renungan pengantar buat kita dalam teks ini, bahwa tidak ada keadaan menjadi alasan untuk tidak menyatakan keteladanan hidup. Bahasa temanta dipakaikan, tidak ada keadaan menjadi alasan untuk tidak menjaga kekudusan hidup, harga, martabat, kemuliaan yang Tuhan titipkan buat orang-orang percaya, kayak kira-kira, ya. Maka, ya, adi sinen julmit-julmit bas dunia enda si la njagai kebadian geluhna, alu alasan mungkin kepentingan. Ya. Wah, ada yang mengeksploitasi dirinya sendiri dengan mengerjakan pekerjaan melampaui batas kemampuan yang kai e, ya, pekeri pe la tentu bias nakan man jelma si nterem, anak si nterem enda, mungkin boleh jadi, Moria si kelengi Tuhan. Ya, wajib kita bekerja, tapi bekerja kita juga, wah, dalam pertanggung jawab kita kepada Allah yang memberikan kesempatan buat kita bekerja. Tapi bekerja kita itu tidak menyerahkan diri kita diperbudak hanya oleh karena kekuatiran tidak cukup, lalu mengeksploitasi dirinta, lalu pekeri dirinta, semaka la jadi teladan. Contoh sederhanana, ape denga di dunia ini, semaka adi sioge berita-berita, ya, sinen cerita-cerita, ternyata banyak orang yang justru tidak mengharga kemuliaan Tuhan pada dirinya. Ya, sentabi man kam Moria, di enda ibahas enda, tentu sekedar persinget enda, lit nge kalak njayaken kiniulin dirina guna ndatken kai si menjadi keinginannya bas geluh enda. Adi cukun alasan, cukup saja, cukup saja banci jadi. Ternyata ini yang perlu kita catat, bahwa tidak ada alasan untuk tidak menjaga kekudusan hidup. Jadi, alasan finansial tah ekonominta, alasan-alasan si debanna, si debanna kerinana, si erbansa kita punya alasan untuk tidak menjaga kekudusan. Tapi bagi singetken ndai maka la banci lang jaga keadaan diri. Bage me si pesanken penulis surat Heber enda, gelah kalak Kristen i bas kerina keadaanna e, anem gia la bagi ukur, lit tantangan, lit perbeben, tetap jaga keteladanan hidup. E maka jenda ikelompokken sebagai pedah kata pertenget man kalak Kristen ndai. Jadi nas enda pe langsung banci sidat, sitangkap situhuna. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Yang termahal di hidup kita ini adalah kemuliaan yang sudah titipkan buat diri kita sebagai kita mendapat status sebagai anak-anak Tuhan. Uga maka banci i je renenken lias ate Dibata. Kita ngelit i bas keleng ate Dibata. Jadi, ola kita surut i je nari. Jadi, i ja keleng ate Dibata, i bas Ia mpekuanak kita, alu nebusi kita, alu penebusen AnakNa si Tonggal Kristus Tuhanta, kita ipebadiaken jadi sikerajangenNa. Jem kita nggeluh i bas lias ate Dibata. Jangan pernah keluar dari itu, sekali lagi, dengan alasan apapun. Dengan alasan apapun, ini yang perlu kita catat ini. Jadi, tetap sijaga dirinta nggeluh i bas lias ate Dibata. Dan sekali lagi, apa yang menjadi alasan-alasan dunia ini, anak-anak dunia ini, untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang justru tidak menghargai harga martabatnya sendiri, tah ngayaki serpi, ngayaki kebayaken, ngayaki popularitas, ngayaki apapun yang dikejar dunia ini. Sebenarnya harus kita tangkap pesan di sini bahwa itu tidak akan bisa menggantikan kiniulin, kemuliaan, kebaikan yang kita dapatkan, yaitu lias ras perkuah ate Dibata ndai. Jadi, meriah kal nggeluh sebagai orang yang populer, punya materi yang luar biasa melimpah. Tapi itu tidak akan pernah lebih baik daripada menikmati lias ate, perkuah ate Dibata, kebaikan Tuhan dalam hidup. Jadi semakenta, maka sekali nari lagi alasenta untuk, ya. Inilah prinsip hidup. Hiduplah dalam koridor kemurahan Allah. Hiduplah dalam kemurahan Allah. Catatenta, enak ini, enak man begingkan. Tapi yang berikutnya, ini sebenarnya bahwa sekalipun seolah-olah terpisah-pisah, tapi sangat mempunyai hubungan yang erat. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusai nterem jelma alu racunna. Hidup dalam kemurahan Allah idealnya menjadi berkat bagi orang lain. Menjadi berkat bagi orang lain. Idealna. Maka, adi la nggeluh i bas kemurahan Allah, keluar dari situ, konsekuensinya, jangan-jangan, saya pakai kata ini, hidup kita justru menjadi akar pahit, itu yang disebut sini, akar yang pahit, bukan akar pahit, akar yang pahit bagi orang. Sentabi Maria si kelengi Tuhan, kitab Kuan-kuanen persingeti kerna si, ya, labo, enda maaflah, maaflah kalau kalimat ini, hal ini menjadi perenungan kita. Perdiateken kepeken, nina kitab Kuan-kuanen, diberu si perdenggal engkiapi kalak si man jergemenna, justru dia diilustrasikan justru sebagai orang yang menjerumuskan. Isingetken bas kitab Kuan-kuanen ndai. Apa yang dia lakukan itu, maaf sekali nari Moria si kelengi Tuhan, pasti dia mengumbar kecantikannya, mengumbar keberadaan tubuhnya untuk justru yang seharusnya untuk melihat kemuliaan Allah, tapi justru untuk menjerat orang, menjatuhkan orang. Adi sehubungan ras teks ras bahanta enda isingetken e, maka kepeken kalak si la njaga geluhna nggeluh i bas kemurahan Allah tidak akan menjadi berkat. Dan ketidakjadian menjadi berkat ini, ya, syukur-syukur berhenti di sana, tapi ternyata ketika tidak hidup dalam kemurahan Allah dan menjaga kemuliaan Allah dalam hidupnya tadi, yang paling berharga tadi, justru akan memberi orang lain kejahatan, kejatuhan. Lebih tepat bagi kin enda, singetkenna i jenda, desken racun enda bagi kin enda. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusai nterem jelma alu racunna. Jadi, ketika orang tidak menjaga kemurahan Allah, menjaga dirinya untuk tidak hidup dalam kemurahan Allah. Iya. Bahasa teks kupake, jangan-jangan jadi racun man kalak, sitik terlau-terlauken gelah lebih jelas bage kin enda. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Nah, sada mangkuk panganlah yang kita ceritakan tadi, alasan-alasan tadi. Alasan finansial, mendapatkan popularitas, mendapatkan, ya, dan entah apapun itu, itu bagaikan semangkuk bubur kacang merah yang dikejar oleh Esau. Seh maka idayakenna si meherga bas dirinya, adi ia hak kesulungen. Bas kam pernanden, persingeti anakta si nguda-nguda, lit kemulian Dibata si meherga kal bas dirindu. Si harus ijaga, em pe sekalenda si jadi stressing i bas kerina bahan PA-nta enda. Lit kemulian Dibata i bas dirindu, si man jagan kal e. Ge kira-kira, ge kin. Janah paksa la ijaga ndai me situhuna, justru adi la sijaga kemulian kebadian e, catatkan di sini justru pulang mundur ke atas tadi bahwa jangan-jangan karena tidak menjaga kemuliaan, harga martabat yang Tuhan titipkan dalam kemurahannya tadi, justru menjadi racun dalam kehidupan. Sekedar perenungen dalam kata-kata. Paulus ningetkensa ula bere kesempaten man si Iblis. Ya, labo kita kai saja pe banci je, kam adi jelma nggeluh rembak ras Dibata, kai gia jadi me, labo min jadi alasen ka guna banci ndabuh ku bas sura-sura si Iblis. Tapi paling tidak menjadi perenungan buat kam, kaum perempuan yang Tuhan ciptakan, ya, dengan penuh keindahan, kelemahlembutan, kecantikan. Tapi di perwisndu saja misalna, la njaga kiniulin Dibata si bas dirindu ndai, tapi mengumbar, me e erbahansa erdahin si Iblis. Lit kenca i je perbapan, dilaki si la paguh kinitekenna man Dibata, meturah me. Me enggo kena racun ia, ya, nam dia me di rembak ras Dibata situhuna, labo min alasen ia ndabuh ka. Tapi dari pihakta, bertanggung jawab kita menjaga supaya jangan oleh karena tampilan kita, dan kita la njaga kiniulin Dibata versi dirinta ndai, kalak ndabuh ku bas dosa. Renungan sederhanana, Moria si ikelengi Tuhan. Dan catatkan ini pesan-pesan juga buat anak-anakta si nguda-nguda enda, kita si orang tua enda. Engkai, bas ayat 17, ini kan luar biasa ini Esau dicatatkan bahwa kai si bene erdandanken la ia ngergaken si mehuli bas dirina ndai, uga pe pernderkuhna mindosa lanai banci datna. Hari ini pasti menjadi PR kita untuk memberikan terang, menggarami kehidupan pergaulan anak-anakta. Si sentabi aku dikubelasken hal-hal yang menyangkut soal, ya, apa yang disebut dalam bahasa sehari-hari virginitas itu, hari ini mungkin hal yang bukan yang sangat penting lagi mungkin, ya, mera-mera salah pengakapku enda. Tapi enggo kenca e tentu la banci idatken nari. Ini contoh, ini contoh man, terutama man, ya, di anak-anakta si menjagan kita pe bage nge, perulihen e kal lanai kal banci sidatken ulih bagi si silakoken Esau ndai dia. Alu bage. Kata gendek pesan teks, Moria si ikelengi Tuhan, maka kita enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Janah labo kita itukurna alu barang-barang bas doni enda, emas perak ras barang-barang si fana, amin gia meherga siakap. Tapi justru kita itukur alu dareh AnakNa si tonggal Kristus Tuhanta. Alu e me kita ipebadiaken, janah nggeluh i bas perkuah ateNa, hidup dalam kemurahan Allah. Janah ketika kita hidup dalam kemurahan Allah, kita bertanggung jawab untuk menjaga kemuliaan Tuhan yang Tuhan titipkan, kekudusan Tuhan. Janah alu e me pe sirgaken ka dirinta enda. E maka, di temanta enda jenda, ergakenlah dirindu. Jadi memang jenda memang boi isoroti soal erlagu langkah la mehuli, ya. Aku lanai bo e si tema yang paling, si yang aktual kal man bahasen bas kam Moria, tek aku si enga. Tapi la ngergaken diri ndai, banci denga ka ngalur bage-bage ndai. Apapun bentuknya itu, ketika kita mengeksploitasi diri dengan tujuan-tujuan yang bukan demi menikmati kemurahan Allah, kerina tentu situhuna lanai njaga erga si bereken Dibata bas dirinta. Jadi, jadi catatan man banta, terlebih anak-anak Dibata, ndai enggo catatken man banta, tak ada keadaan menjadi alasan kita untuk mengejar sesuatu yang disimbolkan dengan semangkuk bubur kacang merah. Doni enda si la ngergaken dirina nge kerina e, ngenca manayakenna. Baik dalam orang yang hidup dalam pergaulan bebas, kesenangan dunia itu hanya semangkuk kacang merah. Baik orang yang mengejar popularitas sampai melakukan perbuatan yang justru melecehkan dirinya sendiri, itu yang dikejar itu hanya semangkuk kacang merah. Orang yang mengejar finansial, itu hanya semangkuk kacang merah. Dan sebenarnya semangkuk kacang merah sebesar apapun itu, nilai keduniawiannya tidak pernah bisa menggantikan kenikmatan hidup dalam kemurahan Allah. Janah justru ketika kita mengejar semangkuk kacang merah ndai dan mengeksploitasi dirinta, tidak menghargainya, ya, justru kita menyangkal kehidupan hakiki kita menjadi berkat, tapi malah jadi racun man kalak si deban. E pe perlu jadi catatan, maka enda man renungenkenta i bas padan kegeluhenta, janah persingeti pe anakta si nguda-nguda kerinana gelah tetap njagai diri. Adi soal erlagu la mehuli, la soroti kami mbue e, tapi tek kami bukan lagi tema yang aktual enda, tapi enda jadi catatan man banta. Maka selamat menikmati kemurahan Allah. Jagalah kekudusan hidup yang Tuhan berikan bagi kita, dan jadilah berkat dalam kehidupan kita, dalam semua keberadaan kita, apapun adanya itu, Tuhan tetap menyediakan kemurahan-Nya bagi kita. Mejuah-juah, salam sehat, Moria si kelengi Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nurati kami, mpersingeti kami, desken rarasenNdu kalak Kristen si isurati penulis surat Heber lit i bas perbebenna. Ndauh bas kutana nari ras erbage-bage tantangen, tapi la kepe lit alasen guna la ncidahken kiniulin kegeluhen teladan hidup. Ia harus tetap nggeluh i bas lias ras perkuah ateNdu, njagai dirina tetap jadi pasu-pasu, labo jadi racun bas kegeluhen enda, ras la ndayaken kiniulinNdu i bas dirina, guna ndatken perayaken-perayaken man doni. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Bagi semalna kita er-PA, mari sisehken persembahenta man Dibata. I bas kita ngedesken persembahenta enda, janah rende kita i bas endenta nomor 251, kata-kata ende-endenta enda pe tentuna mpepatuhi renungenta ndai i bas bahan PA-nta. 251, ayat 1 ras 2 kari siendeken. Erbahan dosa me penana, i je turana akap mela, tapi bila kin sempat jera, si bagi e enggo cilaka, kai kin si rarang ni Kalak si labo metemela, labo itena kai si cea, temanna ras kade-kadena, sebanci juru pengelakon. Kai kin si rarang nin Dibata man kemelankense kerina? Ola petura biak dosa i bas geluhta. Ertoto kita, ibere kesempaten man banta kentisik nehken pertoton pribadinta, siumputi kali pertoton persembahen ras sapatta secara umum. Ertoto kita. I bas lias ras perkuah ateNdu kap, o Bapa si ni Surga, kami ndalani kegeluhen kami enda sebagai anak-anakNdu. Payo erbage-bage keadaan si ihadapi kami, terkhusus paksa genduari enda pe lit perbeben kami. Tapi la banci lang kami ngenanami kiniulinNdu ras jadi saksi kiniulin geluh sebagai anak-anakNdu, Bapa si ni Surga. Ras paksa igeluhken kami, tangkas tergejap man kami maka Kam la pernah erleka i bas nehken pasu-pasu, keleng ate ras kiniulinNdu man kami. E maka reh kami ngataken bujur persembahen kami pe sada bagin, guna mpermuliaken Kam ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen, terkhusus bas persekutuan kategorial Moria. Jenari Bapa, erpengendes kami tole kerna kegeluhen kami pribadi ras anak jabu kami kerinana, gelah ngasup njaga kemulianNdu, ras tetap nggeluh i bas lias ras perkuah ateNdu. Janah uga pe keadaan kegeluhen si ndempar kami, Bapa, tetap kami ncidahken usihen nggeluh rikutken si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, tek kal kami, kai pe si iayaki doni enda labo lit ulin asangken nggeluh i bas lias ras perkuah ateNdu. E maka la ibere kami diri kami kuasai doni enda, tapi nggeluh kami tetap i bas lias perkuah ateNdu saja. I bas keadaan kami khusus paksa genduari enda, Bapa, lit perbeben kami, ras mbue erbage si jadi perukuren kami. Tapi terpuji Kam, Bapa, ingetken kami maka kami anak-anakNdu kap. La banci lang keleng ateNdu njayang kami. E maka tuturi, layasi, bere kepentaren kami menyikapi keadaan enda alu njaga kiniulin geluh kami. Kesehaten, semangat, keriahen i bas diri kami ras kerina anak jabu kami pe. Jenari erpasang si e, iher kami cidahken teladan hidup, lakoken kami si banci lakoken kami i sekitar kami, anem gia la banci kami mbue darat rikutken kondisi enda. Janah i bas si tek kal kami, Bapa, jadi pasu-pasu nge kami bas geluh enda, janah dananken si e, tek kami labo ibere Kam kami kekurangen, erpengendes dage kami ku Kam saja. Totoken kami, Bapa, kerna kerina rarasenNdu babo doni enda gelah ngasup ncidahken keteladanan hidup i bas kerina kecibalna. Gelah alu bage kai si jadi teridah i bas kegeluhen doni enda, si mbue kal lanai ngergaken kemanusian pe, banci ipersingeti kami alu ncidahken usihen geluh ndai. Kuah ateNdu Bapa, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu belang-belang doni enda. Totoken kami pe kerina anak-anak kami, Bapa, gelah njagup, ngasup pe jagai kiniulin kegeluhen nari rikutken pemereNdu. Ras pake kami tetap orang tua mpersingeti, ras tetap ngembari ia i bas perdalan geluhna gelah tetap jaga kemulian gelarNdu saja. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami pe keadaan khusus enda si jadi perbeben kami kerna virus corona enda. Tedeh kal ate kami gelah pedas rujung perbeben kami enda, Bapa. Guna si e pasu-pasu Kam kai si lakoken kami bas kebijaken si enggo isepakati kami bas negeri kami enda. Jaga geluh kami, perdalan kami, gelah ula jadi media penularan virus COVID-19, bage pe saber kami, genggeng kami, disiplin kami. Janah totoken kami pe, gelah jumpa tetap tambar ras vaksin kerna si e. Ras totoken kami pe, kalak si bangger, mis lah kupalemken Bapa, ras kalak si kerna lit i bas pengawasen disiplin ia. La ia mela, tapi jagana diri, kami pe lang kucilken ia anem gia kami harus jaga jarak, alu bage pedas terpengadi virus COVID-19 enda. Pasu-pasu Kam kalak si melayani langsung di lapangan, orang-orang medis, pekerja-pekerja sosial ras si debanna kerinana. Ku ateNdu Bapa jayam kami ia kerinana. Jenari imbas kebijaken enda mungkin lit dampak secara perekonomian. Bapa si ni Surga, ajari kami pentar guna ngukuri kerna keleng ateNdu si simpar. Si banca la enda jadi alasen-alasen guna ngelakoken si la ngena ate, si nambahi kegeluten geluh, keegoisen, kejahaten, anarki ras si debanna kerinana. Tapi i bas kondisi enda, mungkin berimbas bas perekonomian, jem kami sitatang-tatangen, sampat-sampaten. Si lit denga buatenna lit pakeken guna mpenangi baban si mberat kalak si tuhu-tuhu lit bas kiniseranna. Alu bage tangkas kehadirenNdu, seh paksana pulih keadaan kami, tek kami Bapa, pasu-pasu Kam pemerintah kami, ras kerina kalak pe raduken rakyat Indonesia si nterem enda. Enda me dage pertoton kami Bapa, aloken Kam raduken persembahen kami, sehken kami bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la ras ertoto, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria, Dibata si masu-masu. Amin.